Kenalin, aku si es batu. Tolong berhenti nyalahin aku tiap kali tenggorokanmu gatal dan batuk pilek. Fakta medisnya, flu dan radang itu karena tertular virus. Suhu dinginku nggak bisa nyiptain kuman dari ruang kosong tahu. Tapi kalau aku dibikinnya dari air mentah yang kotor. Nah, bakteri di air mentah itulah yang bikin tenggorokanmu infeksi. Makanya, mending bikin es sendiri pakai air mateng di cetakan yang ada tutupnya biar bersih. Hayo ngaku, siapa yang kalau batuk langsung dimarahin emak?